Ida Resi Agung, kasarengin angga sareng sami, titiang wénten atur jagra wiwinunga. Nitengan pamargi puniki, santukan titiang ngrasa bangga pisan. Sakéwanten Ida iwau sampun wénten tel wacana pamekas ring titiang kasarengin angga tokoh ring Legian Tengah puniki. Raris punapi, titiang pinaka guru wisésa ring jagat Badung puniki unang mangda nyarengin pamargi. Santukan ring jagat Bali puniki duké dumun punika wantah agama leluhur. Ritatkala Indonesia merdeka puniki, 1945, agama Hindu diakui oleh negara punika 1958. 13 tiban makelonné niki. Sané mangkin kamargiang sané kabaos puja wali dué puniki, pujané punika kamargiang ring Ida Ratu Singgih. Sampun pastika jagi kasarengin olih para pemangku dué sané bertugas membuka alam. Wulakané punika pinaka wali. Nah, ritatkala mamargiang waliné puniki, asiki pastika mangda wénten tamburan. Yadiastun genah kosek mangda wénten manten. Sané kaping kalih taler mangda wénten topéng sidakarya. Topéng keras, topéng tua, amun kénten penasar, sidakarya puniki sané muput inggian pamargi, nglantur inggian pamargi wayang Lemah Dui. Minab inggian pamargi sakadi punika, yén sampun pamargi niki manut majeng ring sastra dué. Bilih-bilih sané ngamargiang Ida Resi Agung pinaka sang maraga dwi jati, kasarengin dampati dué. Nika sampun polih galah sané mautama. Sampun Ida ngamargiang pamargi sakadi mungkin puniki, astungkara Ida kasarengin sami rah Ida puniki ngamolihang pamargi sané mautama. Prasida ring sekalan puniki Ida Resi Agung ngamargiang sané kabaos pamargi persatuan ring pasemetonan. Tunas titiang ring Ida Ratu Singgih pinaka yajamana karya, ritatkala pamargi puja wali dué puniki, acekang titiang dumugi mamargi antar, sida-sidaning don, asapunika taler nemu sané kabaos lenta karya. Amunika dumun, swagata atur titiang ring angga sareng sami sané sampun prasida nedya rahina mangkin puniki, nawegang pisan pén pradé wénten atur lan parilaksana titiang sané manut, wasananing atur, puputang titiang antuk ngaturang parama santi. Om Santi, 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 Om.